ပါနေရှိတော့ 15ရက်မဟာသင်္ချံအကျန်တွေဒုတိယအကျန်နေပေါ့ရန်ကုန်တိုင်းမော်ဘီမြို့နယ်မော်ဘီမြို့အောက်ဝန်းအချောင်းကြီးရတမန္တုတန်စေတုံတော်ရဆေဒီနာရမှာကျောင်းတိုက်ကြီးအတွင်မှာဆင်းရဲကျင်းပတဲ့တရားပွဲပေါ့တရားပွဲဆိုတော့ဒီနေ့ရောက်တော့ရောက်နေပါပဲဘာဝနာတရားတို့ကိုပညာရအမြင်ဖြင့်လေ့လာခြင်းပေါ့အပိုင်း 14ရောက်တော့ခေတရားတော်မြတ်ကြီးတရားပွဲကိုတရားပိုင်ရှင်ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကိုနမောတတ္တအစချီတဲ့မဟာပဏာမဘုရားရှိခိုးကြီးနဲ့နမောတတ္တအစချီတဲ့မဟာပဏာမဘုရားရှိခိုးကြီးနဲ့ရှိခိုးရင်နဲ့စလိုက်ကြရအောင်နမောတတ္တဘဂဝါတော်အရဟတော်သမ္မာတမ္ဗုဒ္ဓတ္တ နမောတတ္တဘဂဝါတော်အရဟတော်သမ္မာတမ္ဗုဒ္ဓတ္တနမောတတ္တဘဂဝါတော်အရဟတော်သမ္မာတမ္ဗုဒ္ဓတ္တသာဓုသာဓုသာဓု Dwee me bhikkhu wi dhamma vaisa bhagiyya gadami dwee dhammatho sa vipattana sa. Di vaisa bhagiyya adinya ne bhatte adinya ha. Lungan ni ne bhyoyan dhammatha lungan ne vipattana lungan lo lungan na ku bhyatwa. Di lungan da ku loudo me soyin dhammatha lungan lo me soyin. Bhaswan ashida ale saiswan ashiya na. ဝိပဿနာအလုပ်ကိုလုပ်တော့မယ်ဆိုရင်ပညာဉာဏ်စွမ်းအားရှိရတယ်ဘာဝနာဆိုတာကစံလုပ်တော့ကစိတ်စွမ်းအားနဲ့တမထအလုပ်လုပ်ရင်လုပ်ရင်လည်းအဲ့ဒီစိတ်စွမ်းအားကတိုးတက်လာတဲ့သဘောရှိတာကိုဘာဝနာလို့ခေါ်တာတကြိမ်ရင်နှစ်ချက်ဖြစ်တာပေါ့ကွယ်နှစ်ချက်ရင်လေးချက်ဖြစ်တာပေါ့စံလုပ်တော့ကတော့အရင်ကတော့နည်းနည်းလေးပါနည်းနည်းလေးလေးစိတ်စွမ်းအားနည်းနည်းလေးနဲ့စကြရတာပဲ ဒီလိုပဲတလိမ့်တလိမ့်တဆတဆနဆနဆနဲ့တူတူသွားတာပေါ့ဘာဝနာရဲ့အသေးပဲကဒါပါပဲစတော့ကတော့စိတ်သက်စွမ်းအားဘယ်နှချက်သားရှိတယ်လဲဘလောက်ရှိတယ်လဲရှိတဲ့လောက်နဲ့စတာပဲစရင်စရင်နဲ့စတူးသွားတာပေါ့အဝိပဿနာအလုံးအဝိပဿနာအလုံးအားထုတ်မယ်ဆိုရင်လည်းဘာနဲ့စအောင်မလဲအသိဉာဏ်ပညာနဲ့စတာအသိဉာဏ်ပညာနဲ့စတဲ့အခါမှာ စာတော့ကတော့အသိဉာဏ်ပညာကမရှိတရှိပေါ့ကွယ်ရှိတဲ့လောက်လေးနဲ့စကြမှာပဲကုသိတတ်တဲ့လောက်လေးစအာမှာပဲတကယ်ဝိပဿနာကိုစပြီးအားထုတ်ပြီးဆိုရင်အဲ့ဒီပညာညာတိုးသွားတာတဆမကနှဆမကဆယ်ဆမကအစရာချီထောက်ချီမကတိုးသွားတာအဲဒီလိုပါပဲ စိတ်သက်စွမ်းအားတွေတိုးဝါနှုံးကလည်းဘလောက်ပဲအစတိုးမယ်လို့ပြောမရတော့လို့ပညာညာအစတွေကလည်းဘလောက်ဘယ်နှစ်ဘယ်နှစ်ဆလောက်တိုးမယ်ဆိုတာပြောမရပါဘူးဖခင်အဆုံးမနဲ့ပြောရင်တော့အတွင်းတက်ခံအနေနဲ့မိမိတို့တန်တန်မှာပါရမီလို့ခေါ်တဲ့တက်ခံဒီပါလာရင်တော့အစများများများမြန်မြန်တိုးတာပေါ့လေပါရမီတက်ခံအားနေသေးတယ်ဆိုရင်တော့လေ အစတိုးတဲ့အခါဖြည်းဖြည်းချင်းအစနည်းနည်းနဲ့ဖြည်းဖြည်းချင်းတိုးတာပေါ့ဘာရမီဆိုတာဘက်တော့လက်မပြောတော့ပါဘူးစိတ်ဓာတ်ကောင်းလို့ပဲမှတ်ထားလိုက်ပေါ့မြင့်မြတ်တဲ့သူတွေရဲ့စိတ်ဓာတ်ကောင်းပေါ့အဲဒီနေရာမှာပညာရနဲ့လိလာတွေဆိုတဲ့အခါစိတ်ထဲမှာပေါ်လာတော့ဆိုတော့စကားပြောတဲ့ပညာရတရားဟောတဲ့ပညာရလို့ဆိုရင်တော့ယဟန်တန်ကနေဆိုင်တာပေါ့လေစကားပြောတဲ့ ဘာသာရေးနဲ့ဆိုင်တာပေါ့စကားပြောတဲ့ပညာရမိဘအတားသမီးကိုစကားပြောတယ်ဆရာအတပည့်ကိုစကားပြောတယ်
Tuh babi cina le. Mibangkan baby di sekarang biobi. Sekarang biobi di debiu. Tuh babi cina le. Ada binari bi cina lah. Adi binari bi cina lah. Kudimaro tematang wibadana biora poli. Tematang gua ada binari biore. Sarana wibadana gua adi binari biore waysa po. Alu biore kama. Kau babi je nale soye, babung zane biar male. Dia soye aku bayi seli yau doh. Seli yau doh aro, bari pi laja dong sudo. Maaram yalah itu, maaram pemane, maaram mana ino, dhamu melain ino, madi ino, dhamu mabau do. Mian hari bari pi pi laja rapoli dano, lu miu miu bo. Rakuah belau seiwan zahat le, belau di dale, belau dambu thah dale, adi pinjau. Zgalungan lo yu yu xin xin piao yin lo le piao do, piao bi ma ba, piao bi ma ba, ram piao leka. Tak kali zgalungan yu yu xin xin piao la, de piao lo de ti, makan nanya ramya le ni. Aja mu zgah, telo pe doh wai biro piao dah jah le duri lo doh wai piao la poli. Doro membiar dah doro kali deh biar mungkin ada lemia. Kau bahmi malin. Ada biarnya bima lah, ada biarnya, ada biarnya. Tapi biar yang berhutu dah bima lah. Ada biarnya yang bandar dia berhutu dah bima lah. Ada lubin biar orang bahu kau di lain deh biar orang. Kau biar esok ahad tu kau siwan sahong biar malah. Kubiar ya zaga hadu ko seiwan zahom biar mana seiwan zahma tu seiwan zahabi roma dari mami mali, aja lo zaga aku kubiar tu mian aceh le dia ko mami om biar mana, era ko berhutu dah biar mana, berhutu dah biji seiwan zahom biar, di berhutu dah mada si aja tenle dongle kena ye dabi dah hua bi hua hua, eri berhutu dah sura, eri berhutu dah ko bezan le biri kapio bi siu bi biri kama, tapi lu ko seiwan zahim bahama ko mian. Bahama ku meyak. Datu dah meyaknya ni biora, piyangko. Tegelut seina meyaknya, bahana meyaknya, piyaknya ni desinte om biora me, adi dua om biora me soye. Seiwen zaha om biora yung nero meyaro. Seiwen zaha om biora yung nero meyaro. Tukurahinko ga adi daya, adi nyan ligo. Atong cha de, Atau cajin segi bola, biawa mah. Adi ni anggo, adi ni anggo. Atau cabi dia nada ang biawa mah. Adi ni anggo, atau cabi lo, luji biawa sekarang aku lungenya, miba biawa sekarang aku dah demi ka. Usah nai tu biawa sekarang aku tebi naulai ka. Ada ku bahasa tu ya dong solo, dia nani dia tu meong ni ye, okai. Pelai bocor tuhui wa. Kau adi ni yang berhutu dah yang on juni dah la. Ada so menego semua zahir ni ada. Semua zahir lu cut doa. Dalam mungkin biola aku dah bawa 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 on so. Si tu mian adi ni yang lego pinjai bi dong cha ni ada. Oh hodeh no, hodeh. Adi ni yang lego dong cha ni ada. Rabiore duga bahudu da bira lah, bahudu da bira dua semua zahabu soye. Peluma nare mohon. Piore duga bahudu da bira ni de, bahudu da nyam bira ni de. Natau ne duga adi nyam dong cha biang yin le. Kaya kaya memang kaya memang kaya, gua mesti cha biang. Piore duga adi dia tuang pior bira ni de, se dua adi nyam gua dong cha ama, adi nyam gua dong cha ama. Tuah di ni mah dong macam aku so biola mian laga, biola mian laga. Kau nama saya mah ubi tu ana. Saya mohon saya ini berhutu dah bahama mama bu biang tu ayo. Adi ni aku dong macam ini biola mian deh mah. Kau nama saya mah buku apa sih kong? Aku pemuah belu biola biama ni. Eh dia belu jinan. Aku bayi seliran yau lah bili.
ปัญญาเนี่ยลีลาเลยสรุปเปล่าล่ะเลยปัญญายัดใส่อ่ะมัตตะโลจิโลขอมัตตะปอนปโยบงสุบงก็เลยตัวนี้สนิทสิอ่ะเนี่ยนายอยู่ได้ตัวก็เลยนี้สนิทสิอ่ะเนี่ยปัญญาเยสรุปแล้วนี้เนี่ยติฉิงแล้วนี้ก็เลยมัตตะสิอ่ะเลยติฉิงก็เลยมัตตะสิอ่ะเลยตื่นอยู่ได้มาเลยนี้ปัญญาสิอ่ะเลยตื่นไปได้ตัวมาเลยนี้ปัญญาสิอ่ะ အခုပြောတာကတော့ဘာဝနာအကြောင်းပြောတာပဲဘာဝနာအကြောင်းပြောတယ်အဲ့ဒါကိုကိုဘယ်လိုပြောပထမပြောခဲ့ပြီလားဒိဋ္ဌဓမ္မဒုက္ခဝိဟာရယညာနာတသနာပရိလာဘာယသတိတံပစိညာယအတ္တဝနာခယယဒါလေးမျိုးပြောလိုက်တယ်ပါဠိလိုပြောတယ်လူဘယ်စိတ်ဝင်သားမှာဘုန်းကြီးတွေကတော့စိတ်ဝင်စားတာပေါ့ပြန်ဟောခြင်းတော့ ပြန်တန်းကလည်းပြန်သုံးကျင်အဲ့ဒါမျိုးစိတ်ဝင်စားအောင်ပြောတယ်အခုချက်ချင်းချမ်းသာအောင်လုပ်တာလူမျက်စိနဲ့နတ်မျက်စိလို့ဖြစ်အောင်စကလုံးလေးပြင်လိုက်တာအမှန်စောစောကပြောခဲ့တုန်းကတော့လူမျက်စိနဲ့နတ်မျက်စိလို့မြင်နိုင်အောင်လို့ပြောတာလူမျက်စိကိုနတ်မျက်စိလို့ဖြစ်အောင်ခွေးလူနာကိုနတ်နာလို့ဖြစ်အောင်ခွေးထပ်ထည့်လိုက်မယ်လူစိတ်တက်ကိုနတ်စိတ်တက်လို့ဖြစ်အောင်ခွေး ဟုတ်ဒါကြတော့နားထောင်နေသူတွေကနားလဲသွားပြီအဓိကအချက်ကတော့လူစိတ်တက်ကိုနတ်စိတ်တက်ပြအောင်လုပ်တာပြောပြီးခုဒါကြတော့သူစိတ်ဝင်စားသွားပြီစောစောအညာနာတသနာပတိလာဘာယဘာမှလည်းမသိဘူးဆိုဟောဟာရကစိတ်ဝင်စားစရာမဖြစ်လို့လည်းပဲမရတဲ့သူတွေရှိတာလေခုချက်ချင်းချမ်းသာခြင်းသလား တတိတံပဇိညာယဝိပဿနာဖြစ်အောင်သောတောတမထတွေနှစ်ခုတတိတံပဇိညာယအချိန်မရွေးတတိညာကတ်နေအောင်လုပ်မလားတတိအသိရှိအောင်လုပ်မလားအတ္တဝနာခရာယတရားတို့ရအောင်ယဟနာဖြစ်အောင်အရိယဖြစ်အောင်လုပ်မလားအဲ့လိုလေးမျိုးပြောတာဘ ഹു တုဒ္ဒါလေအဲ့ဒီဘ ഹു တုဒ္ဒါတောင်မှာလူနာထောင်နေတာများတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လူအသုံးနဲ့ပြောပြီးတာစိတ်ဝင်စားအောင်ပြောတာစိတ်ဝင်စားရင်မရဘူး ဒါလေးစကားပြောတာပညာရတမျိုးပဲအခုချက်ချင်းချမ်းသာဖို့ရယ်လူစိတ်ကိုနတ်စိတ်ဖြစ်အောင်ရယ်အဲ့ဒါတောအုစုသမထအမြဲတမ်းတတိညာရှိအောင်ရယ်ယဟန္တာဖြစ်အောင်ရယ်ဒါတောအုစုဝိပဿနာဟာဘယ်နဲ့နှမျိုးကိုဝိပဿနာသမထအဲ့လိုခွဲလိုက်ပြန်တော့မှတ်မိလွယ်အောင်မှာခုချက်ချင်းချမ်းသာအောင်နေတာက လောက်ရတဲ့အလုံးဆက်ပြီးအကျိုးရလာမှာကနတ်မျက်စိလို့နတ်စိတ်လို့ဖြစ်လာတဲ့လူစိတ်ကဟိုကလည်းပဲကိုအချိန်မရွေးတတိညာရှိရမယ်ဝိပဿနာကအခုချက်ချင်းချက်ချင်းလောက်ရမယ်အလုံးအကျိုးပေးရပါသေးရဟန္တာဒီဖြစ်လာတယ်အတ္တမထတာလောက်ရင်ဒီတိအကျိုးရတော့ကွာဝိပဿနာတာလောက်ရင်ဒီတိအကျိုးရတော့ကွာလို့ဖြစ်သွားတာဒါလေးပြောခဲ့ပြီ ပြောတဲ့ပုံမှာအဲ့ဒီမှာကိုယ်စိတ်ဝင်စားတာလားစိတ်ဝင်စားတဲ့စိတ်တက်ကလေးနဲ့တရားနာနေတာလားအသိဉာဏ်လေးနဲ့တရားနာနေတာလားဒီနှစ်ခုကောက်လိုက်ပြီကောက်ကန်လိုက်ပြီကောက်ကန်လိုက်ပြီစိတ်ဝင်စားတဲ့စိတ်တက်လေးနဲ့တရားနာနေတာလားဆိုတခြားမရောက်တော့ဘူးဒီရောက်တာ အသိဉာဏ်လေးနဲ့တရားနာနေတာလားဆိုရင်တခြားမရောက်လို့ဒီရောက်တာစိတ်ဝင်စားပြီးတရားနာနေရင်လည်းပုံလေးကပေါ်ရောကိုယ်စိတ်ထဲမှာပုံရိပ်တွေပေါ်ရောအသိဉာဏ်လေးနဲ့တရားနာနေရင်လည်းကိုယ်စိတ်ထဲမှာပုံရိပ်တွေပကြီးဆွဲထားသလိုဓာတ်ပုံရိုက်ထားသလိုရုပ်ရှင်ကြည့်ရသလိုပေါ်ရောဘ ഹു တုဒ္ဒရဲ့နောက်ကိုလိုက်ပြီးပုံနေပေါ်တာပြောတဲ့သူရဲ့နောက်ကိုလိုက်ပြီးပုံနေပေါ်တာဖခင်အကြောင်းပြောရမလားဇက်တော်တွေပြောရမလားဥစေကိနာဟောနေတယ်ပြောနေဆိုဥစေကိနာငယ်တုန်းကအကြောင်းပြောရမလားပြောတဲ့သူရဲ့ပြောတဲ့အကြောင်းအရာတွေကိုပေါ်နေတာစိတ်ဝင်စားတာစိတ်ဝင်စားတဲ့စိတ်ဓာတ်နဲ့တရားနာနေတာအသိဉာဏ်နဲ့တရားနာတာကြတော့ပုံပေါ်တဲ့ပုံပေါ်တယ်
Then pure it, do pure it, Zagago, like Bojin Bobem or Bojin Bob. Usigina, Usigina, Erunga, John Pioni, Era Bodras, Era Bora Adam, and Kung Erunga, Johnny Bonio. Pia John Piore, Zadori Piore, say, Adina and Diana, they do a Pia John, Bore, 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 who do you like Dora Mose when the habit? O Pia di Rosso Nahao, Pia di Rosso Napia, Pia, oh, goodness, I not be born, Irora. A cuckoo, Benine, Diana, Nidale. Hore Bogu, I your Benine, Honi, Dale. A big old belouty yaw on. Hobby, I'm a big old belouty yaw on. Diana, honey, Mali. Pioni rat of the Matabe, Pioni rat of Wibanabe. The Matane better be the Lunale, there's a galoon in a bio bio bio. Sort of your guard, you had a jigwa. The jishi, you are near Nangwa. You are pony shame, the other Namate Bugwa. Either of your Kamako, you are good me and what I mean. Usigina, you are me, my mobuli. I told you, Jaro, Adina and the Ayare, Nare du Jaro. Go, you are good, you are negate, you are in Nangwa. Go say Timangasa, get down Yanira. Who the Vengasi Matamari Machino Jida, you are mighty on it, Doroson it away. The Madi Machino, Mianita, and Loba, if you like Doda, if you like Babi, like Yampi, like Lujin, like Machina, like Napchin, in Agua. Who the Vengadina Machino, Dickisa, you bony chair, Bido, Pula on it, Andy. You are pony bail the other less or that day. Go say Tema, Adina, bail the Mamadido. Pony chair be bull on it, I'm a bean, I know so I know. Dibana de Ansuda. She's here of Yaji de Maymane. Do a poor man at the Louvre, do a poor beau, a poor alley, a poor alley, the Adamavi. The Yahoo, the gay put along doing it, a me people. A poor or the Adon along doing it. Evilly, a me. Don't an answer, I'm Madaya, Namia, Kalingada, Namia, a little Namio Coro. Namia, they are Shakuma, Driva, Ebio. Lugia deluvia, they are Shakuma, with the Bena, Ku, and Dida, Bea, like Shaman, Neroma, the owner of Luvia get Hamori. Rodidia, she did a cajado, and the whole body. Pianpio, Mediana, in a boom board and all. Coupon bonnet, pure do not bad or ala, pure do not bad as a pure do yet a jaunya de bomb or ala. Move pure do a jaunya, a damn man bore, a jaun, a jaun pew bureau. Goodness, I not a bonnet ala. Hope a pure, I got sick with a halo, badwara mucha or research myself. Don't know what to do, Padalo, Zato do, Padalo. Tiba kan jadi pola reha gua, adinya antum cah biroma, dia nari kacaro, dia dulu pilih so ngaho, dia pilih so dua yo, dia pilih so kumpai hari destari li, naisin biro boni dali, ada nyang li, adisi di boni li, di anala di kestari li, ada nyang li, rukut dia nari kama. Kubalu kanza, kanza, e kanza re bedong nai mabu. Kubalu pi ni do, kusi blu pi ni do. Hora adegan matano, hora adegan wibatanano, adegan biu ye akong kain jalu yari hamil mahu buno de yaga. Zatu zelan zaku le bahra mahu buno. Ado didian nare so ino taunam mamali biu cemare. Adi diali ri adong biu binaba. The Japu machine on the Piabu machine, the Piabu in Nava. The Piabu and his heavy appears, heavy abu and he jet the appear in Piet Lami. Ebuli, the Yahora, Dale, the Yahora Babeli, the Anabunani, who be over near. Go and the Anna, the dear Hornira, Adinian and Nazi General Hornira, Shinjiama, Shinjiama, Adinian and the Anazi Dina. Say when Zalu, the Anani, the same, hold of who? Erago, go at Adinia, Adomchai. Pemudi ayer bayi mana mudi, nale mana bau, paribion mana, paribion a bedi mau kain dia lulu lemia, sob dia lulu lemia, ko ko sinci le sida adinya le masiro, aku lu biar apa nene lah, sida belum fikir dong mian.
ဖုံးဖုံးအဲ့အတိညာကြောင့်ပြောတော့တတိတော့ကနေ့အုံးကြော်တာသွားမှတ်ရတာဗျာဟုတ်လားအုံးချစ်ထားတဲ့အုံးချစ်ကိုဟောဖြူလက်အုံးချစ်အုံးချစ်ထားတာလေးကိုကြော်တာသွားမှတ်ရတယ်အင်းဒါပေမဲ့ဗဇက်ကဗုဒ္ဓနုတ်တိပွားတယ်ဗဇက်ဗုဒ္ဓနုတ်တိပွားတော့ဖုံးဖုံးက ဒီကုံတော်ကပေါအောင်ကိုအားဆိုင်မယ်ဂယုဆိုင်မယ်လို့ပြောတဲ့ဟာလေးကိုပြန်မှတ်ရတယ်အဲ့ရန်ဒီတခါဇက်ဆိုပြီးဘယ်ဘက်ပြန်ရောက်တော့ဆိုအုံးဒီကြောနေတဲ့ဟာလေးကိုပြန်ပြီးတော့ဘယ်လိုရောက်သွားပြီလဲဗာနဲ့အတိအရအဲ့လိုပြန်ပြန်ဝင်သွားပြန်အခုတရားနာရင်နဲ့တရားနာရင်နဲ့အဲ့ဟိုဘုံကအတိညာကြောင်ပြောတယ်အင်း အဲ့ဒီဖုံးပြောလိုက်တဲ့ခါတခါအဲ့ဒီဟိုက်ဘက်တွေတော့ရောက်တယ်ဒါပေမဲ့တတိတော့အဲ့ဒီတွေးရအဲ့ဘယ်ကိုရောက်သွားလို့မလို့ဟုတ်လားအဲ့တော့အုံးသီးကြော်တဲ့စီရောက်တော့မင်းစိတ်ကဘလို့နေလို့တတိတော့ဒါပေမဲ့အတိညာဘယ်လိုဖြစ်တော့အဲ့ဒီဟာကိုဘယ်ချိန်ချရမလဲဟဲ့ကောင်တရားနာနေတဲ့အချိန်ဘယ်နဲ့အုံးသီးကြော်ပြီးဘယ်ချိန်ချမလဲ ပြေကပြေးလိုက်စမ်းတော့ဟိုဒါလက်ခံတယ်ယူတော့မှာတပီတော့ကြာဘာတွေးနေတော့အမလမြန်ကပရိုက်တာကိုဒီဟိုလမ်းမလို့စားလို့ရအောင်လို့ငါထမင်းပူလေးထည့်ပေးလိုက်မယ်လို့ထမင်းစီစမ်းလေးတွေလက်ဘက်တုပ်လေးတွေနဲ့ပေါ့နော်လမ်းမဝင်စားရင်အန်ဒီအမ်ဟိုရှိမှာဆိုလို့ပေါ့နော်အဲဆရာတော်တရားဟောတယ်ဒီခါလေးစိတ်ဝင်စားမှုနဲ့နောက်အတိညာနဲ့တော့အတိညာကတော့အဲ့ဒါစဉ်းစားနေတာအတိညာရန်ကောင်းအတိညာကောင်
ดาอะไรเปลี่ยนบ่ล่ะอ๋อทมิ้นนี่ซีซั่นไปมาปี้ป่วยปี้เนาะกางๆเอาเปียวมาเว้ยญีลีดิไอ้กูนี่บะเนี่ยลี5รอบลามาตรุดิแท้ไปแล้วอ๋อบ่าเจ้าออกมาเอออะไรอ่ะไม่สนล้วนมูเนี่ยบาผิดโหลแลบ่เนาะเออคาลีแลอติญญาเนาะอี้จี้แต่มันคาลีแลดีไส้กูตุ้ยดาแท้พ่อๆฮ้อแท้เฉยมาปูไส้ဝင်ตาแท้เจ้าอย่าตัวเนาะไล่ตั้วมะล่ะบ่เนาะ อู้สิ้นซ่าล่ะดิฟิวเล็กกันเนี่ยดูเล่นเตียนหน่ายเนี่ยโอ้จ่อไปยောက်ดิ่ดิอันหน่ายเนี่ยทมิ้นซีซั่นนี่ยောက်นี่ล่ะบ่เนาะบูลลี่เนี่ยลุบไปไล่มั้ยตัวนี้ไอ้ม้อห่าล่ะบลูไม่ติดอะไรไม่รู้อยู่บ่โหดีดีอายีโตตั้วไปแล้วโหชื่อเนี่ยบ่เนาะไอ้อายุนี่ชื่อเนี่ยบ่เนาะตะคักดีเตียนน่ะมาไอ้หนูอายุเนี่ยสิ้นซ่าไม่ได้จ้างเนี่ยชอกตั้วนี่บ้ามาเลยอายุเลยไม่พอบ้ามาเลยไม่ชื่อดีเตียนน่ะไล่
Yo tuwa ho bari se na te taru mi ya me ha phu mu mi pya sai wen za de sai dat le ne daya na ra ye a ti nyan le a thong cha bi daya na ra ye hoh la chi no phu mu phu mu kho ni da le ya kai pya lu ma ya de ba hona daya yi de pong pho pya lu ma ya ao ပုံကကိုပေါ်ကျင်တယ်လို့ပေါ်ရတဲ့တရားကြီးမဟုတ်တရာအကြောင်းပြောရင်မဟုတ်တရာအကြောင်းပုံဖော်လို့ရတယ်လေဝိတ္တရာမင်းကြီးအကြောင်းပြောရင်ဝိတ္တရာအကြောင်းပုံဖော်လို့ရတယ်လေအခုဘောနေတာအဲ့လိုပုံဖော်လို့မရဘူးအဲ့လိုပုံဖော်လို့မရတော့လူတွေရဲ့စိတ်မှာကအဲ့လိုပုံဖော်တာကြီးကိုအကြိုက်ကြီးကြိုက်ပြီးအရာခံခဲ့ကြတဲ့စိတ်ကဒီဖယားတရားကိုပုံဖော်တာကိုအရာခံတာပြောတာမဟုတ်ဘူးနော် ยะเทยอยู่อะไรมานี่จ้าได้อาคาดิปုံพอดายนี่เนี่ยเป้อยาดาขันนี่ล่ะทําไมอ่ะไม่เฉยอ่ะดิเฮ้งอ่ะไม่เฉยอ่ะดิอซอยกิริยาปုံพอพี่อยาดาขันนี่ซ้าลูกกုံตั้วลูกเราไอ้น่ะแตกบีบีซ้าเกิดาเปียนอยาดาขันนี่หุล่ะอยาดาขันน่ะเนี่ยตัวบวายี้ผัดตั้งล่ะတော့อยาดาขันน่ะเนี่ยเตยานาดากะอศีปีดาบ่เอลุปုံพอฮ้อยังไอ้ดิหลูเนี่ยไอ้ดิเตยาเนี่ยไกลลูก ဒါပေမဲ့အတိတရားကြာဒိုးမလားဆိုတော့အတိတရားနဲ့မရင်မနေတော့အတိတရားမဒိုးဘူးလေဒါပေမဲ့စိတ်ဝင်စားတဲ့စိတ်တည်းနဲ့တရားနာတဲ့ဆိုတာဘာလဲပြောတဲ့နောက်ကိုတကောက်ကောက်လိုက်ရတာပြောတဲ့နောက်ကိုတကောက်ကောက်လိုက်ရတာဒီတက်ဒီတက်ဒီတက်ဒီကစိတ်ဝင်စားတဲ့တက်ဒီကအတိညာနဲ့တရားနာတာကြာတော့ပြောတဲ့နောက်တကောက်ကောက်မလိုက်ဘူးပြောပြီးသား ဥစိကိနတနာယီဟောလို့တမနစ်လောက်သာတရားနောက်ကို
Nale nine so a little down or have you. Minute chose him at Domine. Neminel also a bow of your double. That would be obiame, Pomu Holo Yamu, the gay Adinian at Diana at Diana Mugo, Sandomari Holai, Adinian at Domchare Duha. Adomchare Duaro, Behemam Yado, Bidwa. Good enough, I don't think them they wouldn't be. Adinian or Domchare a Kajaro, Diana in a Babhile, had to what do Pil Harry? Cosigly, I had to what do Pil. Manela near a hogwa. Pakua Adinian are Nero. Look on the bumboard and a bureau, you know, or no long check loaded a car, bees a bobby at the lully. Who am Yanni go had who are doing a line near the loo? Go on my bean and amma machine down. My etherum you pit that day. Pomo hoarded the yago, then I long hollow, then I hoarded the yago. Then I long dosh out lightning, Maria, so ye, Pomo Lemaka. Bumbo on Hora and Mo, say when Zare do lay am at the Amy Hora and Mo Daria. Did you deny Loma to who live at delay by the same time, Abby? I didn't hold Abby. Did you who live at do delay the Adinian at delay dame? No cool of the in a board than Abo. Then I went to the other, they go 10 9. You can't know and have a little damage. I like that on Peter. Do a 10 now, would it the Yahoo? Nam Nabu. The two did the other way. The cock nine, the mute, the cock nine, the mute, the cock nine, the mute. So they hung at her. Did the unteachana layer than a baicho or arado? To the yam guide I bully. To Malay line nine bully. To line nine the loud belly. That the game put the young whole line layer at Adinian Biman Lari. Who the near Biogate could be man, I say be man, I yam be man, I. Name the long line to Pomo and out your chat on. Mammy Dilla. A good Adinian at the Anna, the good Adinian Anne is Sayen or Babima. How do I do you the beam and abo? The me Adinian she did sit there in a Diana. Who do like those here Maloos who are Luro in the camera? Diana ran a better bit of a sway she get a la Balubium. Diana, you go, Idi, me, Colum, Mammy Rago, Diana, the Lutini Jada, Elo, Elo Mohobu, Adi Diana Nine. Same with Amun and Nine, or Idi, Mammy, be a gumbian bio nine. Adinia and Diana Nare Kajara, Idi, me, you be a biojima bio nine. Go the bobo like they had it, or the bobo they dying, shion be a bio nine. Look at that. แล้วท่านไมค์ไก่หูเปียวแล้วท่านเอาไปบ่หึแล้วท่านเอาไปท่านเอาตะบี้นาท่องนี่ตรงมาเพียอืมเมียแม่สกะลงหาอติญญ์ชื่อเสิทธิ์เนี่ยเตียนอติญญ์ชื่อเสิทธิ์ตัวบ่าโดที่เตียนนาได้อไข่ลีดออนาเปสสะอัพยาบารสะสาลุเปียวมั้ยเนาะ Say when Zade, say when Zade, Diana Muga, we did Wizara, BD, Duca, Igagranadore. We did Wizara, BD, Duca, Igagra, Zayang Avalu called it. Ayungu, you say it, say that in Edore. And I say when Zalu Diana Adinian Edora Jaro, and Abizasa, Abiabarosa, the Madin Edore. The Made Canon. Adinya ne dia nare duha abeza hambao. Lujin dame mu mashi wu. Be ayong go sura laipo lem lo. Bihabara sik lem be mabu bang. Adi abeza hamashi de anna abeza. Bihabara mashi de abihabara. Adi namiyo pshini de tamadhi miyo ne dia nare. Abu be mashi ve ne dia nare. Tiada nani de, huali luci de, dihali luci de, ah dahiru macam cai bu dulu soye banyak. Adi sejda sore wini, adi ni apa? Adi ni apa yang, adi ni ane nayar de ya belum ang halumya. Minu amiri. Kanai dia nara ni madu de aku dia nara. Kanai dia nara gua guna ini senai dia kore, apa? Hodamana, senai guna ini dia kore se itu apa? Tiada nani ada mibu jang baca ame banyak ni, abis hari mian ni, biar barari mian ni dah.
အဲ့တော့သူတို့နားရတဲ့တရားဟာအသိဉာဏ်နဲ့နားရမှာမဟုတ်ဘူးအသိဉာဏ်နဲ့နားရင်လည်းမရှိဖြစ်ညစ်ပြီးတော့နားနေရတော့တကယ်ရတာမရှိဘူးလေဒါမို့အခုဟောတဲ့တရားတွေဟာနောက်ထပ်ထားဟောမှာနောက်ထပ်ထားဟောမှာအကျိုးရှိတယ်လို့များအကျိုးများတယ်လို့များသဘောတူရင်တော့နေဆန်းတည့်ရလေခေါ်ပြီးအောင်မယ်ဘယ်မှမတော်မှမဟုတ်တော့လေနေဆန်းနဲ့ရလေခေါ်ပြီးအောင်မယ်ဒါမှမဆိုရင်တော့ခေါ်ကြမှာခေါ်တော့မှာလေ အဲ့တော့ဘယ်လောက်ဒီဟောပြရမယ်ဘာဟောပြရမယ်အခုချိန်ကစပြီးတောင်းပန်ပါလေဟောတဲ့ပုံစံကိုကပုံဖော်ပြီးတော့နောက်ကလိုက်အောင်ဟောတဲ့တရားမဟုတ်ပါဘူးတဏှာကြီးဟောလို့တမိနစ်လေးသဘောပေါက်လိုက်ပေါက်လိုက်ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးကိုစင်ညင်သွားပြီလေရှင်ကြည့်ပြီလေကိုတစ္ဆက်ကံလေးသဘောပေါက်လိုက်ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးရှင်ကြည့်သွားပြီအဲ့ဒါလေးဟာအကျိုးပါပဲအဲ့ဒီအကျိုးရဖို့ရာအတွက်ဆိုရင
A visa machine would be a damn shoe. Go say my beam on load a wing damn shoe. Who must I look beyond a nabiza abia barosa at the madre candle? A nabiza abia barat, nama deity look or at nama deity jar of binya candle or it. Eddie Jama Adinian. Eddie Adinian people at the madishi at it, the madity Adinian bobo, a bed the madile so ye. We the wizard of Bidi Duka Egagra, are you not the goggle sight lightning at the Mahdi Mahopu? A base of Yabara Kin at the Mahdi. Lujimuda memuri bo, say the machine namuri, kini madari, Adinian Sura Bora. Adinian Mabodi, you know, Adinian Lana in a drejong. Tayana, a base of his shoja. Lujin Tamemuri, Baluchin, the Palome, Baluchin, the Palome, shoja. Say Buma Muri Biavarari, Shoja. A good yoda so Homa. Diana in a only jijoni. Homa Diana in a monomian lavender, Daru Buino Pue. Tomato tape, we would lonely. Who a danga dwella, danga dresser, and that would be at the Maripinas today. Say that gown at Jora, Jora, Jora. Hobula. Go down when you know lower Omeha, Babida Yapida, so Piavara Nature on it, Baza Nature on it. Dimale Monomia Brahida, Puego Dima, was on Lumen Palumen, a grenade chain, honey. Dulema Asha. I don't lie in Pierre. Lantamiza in my side, eh? You got a gumma by female tomato, they take me like me. Damn, when I do see a bezo or look with a guas or a chuaji at a Baza. And I'm Yavana. And I'm hope who so ye, a base of Yavana machine, the man delete of Bolade, a dinya nepid a low. Hola. Tibo ye be bora, babe, a base of Yavara jump bora, she the low. A base again, Yavara, she be the bora, the sheet. Tibo ye bora, babe, a base of Yavara, game bora, she be the ma bora, a base of Dunlan, Yavara, Dunlan, a bora lang soda. ติเตยนายเนี่ยเตียอ้าทุ่งนี่ดาเว้ยติเตยนายเนี่ยดิเตียอ้าทุ่งนี่ดาเว้ยตะเกอภิสาพยาบาลากินลูกก็ลุกดาซะมิมิตันตันมาบาได้จุยจินปี้จินกุญญีจินเนี่ยสึกดักกะอติญญานงะโน้ซอเลยตะพลุซอบอล่ะเอ้ออติญญาเมอภิสาพยาบาลากินอภิสาพยาบาลามะกินเนาะอะอติญญาบ่ฮู้สึกบุบันหมู่จองลุกดาเว้ย ไอ้ดิเฉยมากูสึกกับปูบั้นนี่ดล่ะกูสึกกับอี้นี่ดล่ะกูสึกกับปูบั้นนี่ดล่ะอี้นี่ดล่ะสู้ยู้ๆเปียวมะโหอะเย็นตรงอ่ะตั้วให้ลายยินดาดิตะคํามาบ่เตยานายยินเนี่ยมาบ่รู้ดาดิบ่ดาตรงสู้สึกอี้นี่รู้บ่ดาสึกชี้นี่รู้บ่ดาสึกจีนี่รู้บ่ดาบ่สึกไม่อี้บ่ไม่ชี้บ่ไม่จีบ่ไม่ตันบ่สู้ยินบ่รู้บ่มาเลยกูบ่ดาตรงกูเปียไม่ติบ่กวย ဟုတ်လားပြောကြည့်တယ်မဘာပြောအောင်မလို့ဟိုမှာပြောမှဥမေအောင်ပြောတနေ့တမာတိကိုခွဲလိုက်တမာတိ၄မျိုးကို၂မျိုးလုတ်လိုက်၂မျိုးလုတ်တဲ့ခါမှာစိတ်ဝင်စားတာဒီပါလေဝိတေဝိစာရပီတိဒုက္ခဧကကရာစိတ်ဝင်စားလာရင်ဘာဖြစ်လာလဲပီတိဖြစ်လာတယ်
Say when Zahla, we the wizard are D. Ayon, D. Ayon, D. Ahore, Ayon, maybe, Bay Ayon, maybe. Say when Zahlo, say, Dio, say, go yawn it or have it. So those Zaruzalam Pongbo be Mahazanaga, John Purushin, go web and let them at Langi, Lady, they meet the Lulu. Go good, I may Mahazanaga, Nogan it down. You're dying to take that like the Lulu. Lule, oh, dear Arama, you're dying with pair, you know, my young pet that coat that like Bian Shaw Jalai. How could you be born? And I, Eddie, I young go say go ya on pure, say them, Aramani, say them, the ma adi, adi. And I, we did, Eddie the Mahdi, Eddie the Mahdi, Egagra the Mahdi. And I, Eddie, bo, like the one needed, Paju Miale, we did le bare, wizard a le bare. And he bone will do a bone boy, she ain't a wizard. Wizard, she ain't a young name go. Go Gina, need a BD. Go good, I know when they use like they did. Gonna leave a barn and mula. Go good, I know when they use how need I did. Lay a lulay me dig on bonnet pin it around, go on my bully. When they use how need a BD to carry pielo. Hello, Bombo, I'm not like on a lemon hotel. We did wizard a BD duca, you get grass. Ella, jar of Halle. Say once I be iron side. Eddie the Mardine, I told you, Ello pit at the quay. The iron, they say, Yao, be the Dosha go bad, why the do a BD duca, you pillow. Who obeys a biabara, machine, and they are not there to jarro shin it. She never dear Biora let the dear jump you to go say, man. Oh, she and do a bit of born it at a coach only going and gone him, gone him, gone so and so them so him so. Let them with the matasura gone and now go be did you have here on the lighter. We better not ask her, Jaro, bear are you no mamma like who bore a bomb, mamma would be going and gone man did it, so and so man did it, we better not be. Era we better not be. I go to Mata Atomana, we better not Atoman answer the local leader, Nenna leader, the Yameli. Madido or Maya Ulas or Yabare Ato, Bogudu or Peter Holy. Pure one minute later and more. Fabio Niana Zanagame. Libo Balona. Then now the thing light over. Send out the thing like dog. Then they get my light dog. Malay, not hound. Malay dog, Malone, Malachino, Biogen, and Miss Gau Chandari. Hold on. You're right, me, Umiom. Pang Hong Kong, Biola. Who's the draw, Pambio? At a good city, little loan, a good dinner. A nezon or dee a chin nima. We don't wizard a biddy duca egagra, and you know, lie biddle, china, need a connoisseur, lady. Talidia to Davy. Payma, my life, Henny, go dinnerly, don't charb, don't have a finale. ก้องน่ะละซูน่ะละซูน่ะละก้องนี่ดาน่ะอก้องซูนักขึ้นด้วยจี้นี่ดาမျိုးบ่ม้านี่ดาละม้านี่ดาละม้านี่ดาละม้าน่ะห่อน่ะละบ่ฮู้ล่ะบ่ฮู้ล่ะโคล่ะตื่นล่ะบ่ตื่นฮู้ล่ะตื่นดอล่ะบ่ตื่นดอฮู้ล่ะบ่ตื่นดอล่ะเอ้อน่ะหาญานลุ้ลุ้นี่ดาเบ้ลิอะยินน้องอ่ะไอ้ลุ้นนี่มะลุ้นขึ้นดาหาญานบ่ชี้ลุ้ชี้เก๋เลยบ่ป่อเก๋ลุอะกูไอ้ตัวนี้ลุ้นไหนล่ะหาญานชี้ล่ะลุ้ชี้ได้หากะเล
ကိုယ်စိတ်ကိုစောင့်ရှောက်နေတာဘလို့ကိုယ်စိတ်လေးကိုစောင့်ရှောက်နေတာဘလို့ခေါ်မလို့မင်းကညာတပည့်တော်ရှောက်တယ်လို့အဲဒီတရားတွေနားလေချိန်မှာတော့ကိုကြောင့်သူတပားတွေဒုက္ခမရအောင်ကိုယ်စိတ်ကိုကိုစောင့်ကိုကြောင့်သူတပားတွေဒုက္ခမရအောင်နောက်ကိုစိတ်နဲ့ကိုဒုက္ခမရအောင်ကိုကိုစောင့်ရှောက်
ကိုကိုကိုစိတ်နဲ့ကိုဒုက္ခမရောက်တော့ဘူးဆိုရင်ကိုတဲမှာကိုဒုက္ခမရောက်တော့ဘူးဆိုရင်အပြန်လူလေဒုက္ခမရောက်တော့ဘူးပေါ့အဲ့တော့အဲ့ဒီအဲ့ရနေပြီးတော့ခုနဖုံးဖုံးဟောရတဲ့တရားတွေပြီးတော့နားထောင်ကိုစိတ်လေးကိုအမြဲတမ်းကြည်နေတာပေါ့ဝက်လုံနေရတာပြီးတော့မယ်အုပ်ထားတယ်လို့လေကြည်နေတာပေါ့ဟိုဟိုဘာလို့ပြောအယောင်မဆိုးတော့ဘာလို့အဲ့လိုအဲ့လိုမျိုးခံစားမိရပေါ့နော်ဘုံတို့ဘာပြောတဲ့စကားပေါ်မှာရှင်ပြောရင်စိတ်ဆိုတာရှိမှန်းတော့သိသွားဟုတ်ပြီနော်စိတ်ဆိုတာကောင်းတဲ့စိတ်ဆိုးတဲ့စိတ်ဖြစ်တတ်တယ်ဆိုတာလည်းသိသွားဒီစိတ်ကိုကောင်းအောင်ကောင်းတဲ့ဓာတ်တွေကကူတယ်လို့ဒီစိတ်ကိုဆိုးအောင်ဆိုးတဲ့ဓာတ်တွေကဖြတ်စည်းတယ်ဆိုတာလည်းသိသွားဟုတ်လားไอ้เดิมมาซูด่ากูเผยไล่มาซูอ่องบ่าลงมาเลยก้าวออกมาลงเนี่ยกังลุกด่าตองมากุตุกูสึกวนซาปฐวีกระไดเตโซกระไดอาโบกระไดวายโยกระไดกรรมฐาน 40 ขนาดท่าไล่กุตุเนี่ยไฉเนี่ยอายุลงไปมัดท่าเลยอะโรปฐมาตะคู่อ่ะว่ากุตุกูสึกวนซาได้กุตุမျိုးဖြစ်အောင်လုပ်မလားဒါမှမဟုတ်ရင်ဘာကြုံကြုံ ကိုစိတ်မပင်မအောင်နေတတ်မလားဘာကြုံကြုံကိုစိတ်ကလေးကိုကုသိုလ်အဖြစ်ခံပြီးနေမလားဟိုကကုသိုလ်ဆိုတဲ့အာယုံကိုရောင်းအောင်တွားတာတမထလीဘာကြုံကြုံဆိုတော့ကောင်းကောင်းဆူဆူပါဖြစ်ပြီပေါ့ဘာနဲ့ပဲကြုံကြုံကိုစိတ်ကလေးကိုကုသိုလ်အဖြစ်ကတရားသားမှမရောင်းအောင်အကုသိုလ်မဖြစ်အောင်နေနေနေသုံးမလားဒါပဲ ဒါပဲဒါပြောတော့လို့လိုက်ပြောရရင်ကိုယ်စိတ်ကလေးကိုစောင့်ရှောက်နေတာဆိုတော့ဟိုနီးနဲ့လေကိုယ်စိတ်ကလေးကကောင်းနေတယ်ဒီစီနီးနဲ့လေကိုယ်စိတ်ကလေးကကောင်းနေတယ်ကိုယ်စိတ်ကလေးကောင်းနေရင်သူများကိုပြဿနာမရှာဘူးကိုယ်စိတ်ကလေးကောင်းနေရင်သူများကိုပြဿနာမရှာဘူးဆိုတော့မှန်နေကိုယ်စိတ်ကမကောင်းရင်တော့လေသူများကိုဆေးခြင်းဆိုးခြင်းအော်ခြင်းအပြစ်ပြောခြင်းနဲ့အခုစိတ်ကမကောင်းလို့ညအောင်ပြောလိုက်သေ
ตั้งคนนั้นจะเฉลี่ยปอดตัวอะไรนี่เอาล่ะเนี่ยเบี้ยวเนี่ยฮะแล้วกูสิกลีกาวนี่เลยสวยประตูทูออกมาดูเอ้าจะเราทูเดี๋ยวเราหมดดอกกูสิกลีกาวนี่อีดีเด็กกลีตุ้มยังอบีบีทำเพี้ยตัวอะไรกูสิกูกาวลงเดนนี่สุดาเอ้าล่ะมะกาวมูกูเสียงกาวมูกูส่องผิวองสิกูท่าพยายามสมานเกเรสุดา อาเจี๊ยเชี่ยวหลุดมาโกงไหนอาเจี๊ยเชี่ยวหลุดมาโกงไหนแต่ก็เลือดด้วยเลยด่าไปอาทัวร์ละด่าไปอาทัวร์ด่าไปกูสิกลีกองบาลุ่มเลยกองนั้นสิสิบบาวงซานัยกูสิกลีบาจงจงกองนี่ด่าไหนที่นักคู่เวดีนักคู่เวนั่นเลยพี่น้อง อะไรดีเนาะอะไรดีเนาะกองสู้สุดาโรจงดุยเนี่ยเอาไหมสุยเนาะคุณน่ารู้พ่อมองพี่เลยว่าเนี่ยนะฮะเออๆปูพี่ก็ปูพี่ก็เมทินเนี่ยปูพี่เส้นเนี่ยเมทินเนี่ยเออๆเลยปูก้องเมทินเนี่ยพ่อเขามีด่ากองเนี่ยอายุงูเสียยาวปีโรกูดูเลิกด่าจะมีก้องหน้าจะมีบ้าจงจงกูสิกูกองเมพี่เอาหนีเมสุดาจะมี ตั้งกองเมนีดาวกูปูกองเมทีเนี่ยรู้เปล่าเขาไปเนาะถ้าสักเรียมีเกบีดาลีพุงมัวมีเกบีดาอดีตยานาอดัตเนี่ยอดีตปีนยานาอดัตปีนยานาอดัตปีนยานาตัวเองตัวอดีตปีนยานาตัวเองตัวเอริมามาดีธรรมทานเนี่ยวิปัตนาเนี่ยเป็นเด็กบิดอบุโนดีมีสวาบียงโคตรานี่อายุใส่บิดอกอายุใส่บิดอ อายุใส่บิดอบ่เลยเสวยนั่นจะเนี่ยอายุใส่บิดอกูดูพี่องลูกเด่นนี่สิเลยป้าจงโจ้กูดูพี่นี่เลยสิกลิพี่องแม่ลูกเด่นนี่สิเลยดินเนี่ยนี่กูเดี๋ยวพี่เราดูไปหาอัฐบาลเลยสิแต่เชื่อว่าดีเว้ยเขาเนี่ยอายุเนี่ยจีเว้ยเบียวบิดอจัตตาลงปีตัวเรียดูสิเลยธรรมชาติยานิกาธรรมชาติลูกเด่นแต่เชื่อจะรู้อะไรสิมันจะเอา
Kau ni ayam ni lai bi bahannya ni semua zau. Bahaja jom tu aku kau ni segeri abang makan ni ni doa. Ada wibat dan halu kau. Di nak khusyeh mino. Ada di nak khusyeh ni kau mah. Di entah macam sudah aga umnya mabian ni mabior. Khusyeh biar mana orang. Di entah macam sudah aku atau dada atau dada dusi dulu. Wibat dan ada dada le atau dada dusi le. Madu uli dia mana dia. Tercucu jadu entah macam atau biro mah. Di abah mah wibat dan biar kure dusi le. Tercucu jadu wibat dan atau biro mah. Tapi dan lau Nyani kaum bina ma, hobe teman ha atau dia lulus sih. Di naku doa atau dia lulus sih. Di teman ha ni diwibat tanahabe, teman ha tadi atau dia dusi dia, wibat tanah tadi atau dia sih dia, teman ha atau bina ma wibat tanah piang na sih dia, wibat tanah atau ya angan ini bina, teman ha piang na dah sih dia, teman ha ni wibat tanah ni doa atau dia sih dia. Tak mungkin tempat atau bunga belu le, wibatana atau bunga belu le lu biaya. Dahulu wibatana atau bunga yang sam biaya. Wibatana atau dia bego ha kosik geligu bahaja orang mah aku tu pih makan. Abi memakan, loba ne adui makan, mudahan ne adui makan, mawa pih makan. Tukur orang nale mah bego dalam mian mian biaya no. Kosai geliu, anjir makamu, ame makamu, abu makamu, show makamu, ada wibat mana? Bahannya cuci. Tu jadu bahannya sayno sura, tapi kalau kosai geliu sahshau ni dapat lagi sura, tu jadu adinya ni sahshau dah. Adinya ni sahshau dah kor. Di si geliu bahang cuci, adinya ni ya kahar bi dah sahshau bi dah. Adinya ni sahshau dah. Ero wibat na sura jero adinya ni sangsau dia kama, adi adinya ngan dasin bi dasin tet doar, dinya ni dinya, o luri piod lu soino dahye, o dadang ngan ibrat nadang tet doar, nadang ni dongan tet doar, dongan ni lirang ngan sangsau dia, adang ni tet doar dulu, adinya elu dah lah dah doar, ero wibat na, ero wibat na, o samuwe anglu adang tet dulu bo. Tempat ha jaro elu mahudo. Tempat ha jaro elu mahudo. Tempat ha le cawan ni dulu biawin. Sesudah nak kucing biawin, mula dah nunggu adinya ni ledan ni dudih lah. Ledan adinya ni terdah ni dudih lah. Terdah adinya ni tegudu ni dudih lah. Tegudu ni boilon ni dudih lah. Elu adinya terdah. Ini noda. Tiap kali tempat ajar orang elu mahudong, tu belu dong soye. Tapi mula dah dong apa pun yang tengah je, aliran hit like deh lah. Like deh lu like me, malai deh lu malai gule. Hola, siapa nak kubur ame? Tapi mula dah dong apa bilu asok kata dah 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 tu na aliran, aduh duduk zahre tu. Lira mahu itu lalu meyakuli. Kau dah tu cilo ni mesoi. Kau lira mesen ni amang aran telu yang mahu guli. Tetapi tak sudah, eh dah. Kau adan tiad dua lili. Kau tengah jini balu le. Malay nai nai tu cangge, malay nai nai tu cangge. Tapi biar bahasoi. Malay nai nai tengah jingo. Kau pihucah ke mana? Nau adan tiad. Ngajau konsep dengan ini, kurang sedan, lay dulu lay me, melay dulu melay bu, hala, nahlir heno, sedan orang dengan ini tak dulu lay lah, terus sedan tu pemuja anak gua dulu dah cini, dulu ne dua je angai mali, tak dulu telu miao, boleh you biro master dedo me suro, you B A B S ya dulu lay deh lah suro. Ero duga, nengjarre, nengjarre, tengah jinu balu bikhaya. Thagi yara, pihucah bikhaya. Ero dhamatane, ero wibadana. Wibadana, apa gobiyoye, nyane biyoye,
ကံကရဲ့အကျိုးတွေကိုယုံကြည်တဲ့ကမ္မတက္ကဒါသမာဓိဋ္ဌိညာအဲ့ဒီတန်ကတဆင့်တက်ပြီးတော့ဇာနာသမာဓိဋ္ဌိညာဇာနာသမာဓိဋ္ဌိညာကိုဟိုဘက်ပို့လိုက်သမထကမ္မတက္ကဒါသမာဓိဋ္ဌိညာကနေပြီးတော့ဘာလို့ဝိပဿနာသမာဓိဋ္ဌိညာဝိပဿနာသမာဓိဋ္ဌိညာနေအရိယာမေညာသမာဓိဋ္ဌိအရိယာမေကသမာဓိဋ္ဌိယာနေအရိယာဖလသမာဓိဋ္ဌိအဲ့လိုညာနေရတက်တော့လားဒါကဝိပဿနာပဲက ဟုတ်တယ်မထားဘက်ကကြတော့ကမ္မတက္ကဒါသမာဓိဋ္ဌိညာပြီးကြတော့ဇာနာသမာဓိဋ္ဌိညာအဲ့လိုတက်သွားတဲ့ခါမှာဇာနာသမာဓိဋ္ဌိမှာစောတော့ကပြောကပြတော့ဝီတဲဝီစာရပီတိဒုက္ခဧကခရာဟုတ်တော့အာယုံစိုက်ပြီးဆွဲခေါ်သွားတဲ့ကောင်းလေဘာရဲ့လို့စီစစ်တဲ့ကောင်းလေပြီးကြသဘောကျအနေတဲ့ကောင်းလေပြီးကြစိတ်ချမ်းသာတဲ့ကောင်းလေအဲ့အဲ့လိုမျိုးအဲ့လိုမျိုးမှာဟိုဘက်ကတော့မထားအထုတ်တဲ့ဒီ
ကောင်းတဲ့ကောင်းကိုလည်းခေါ်တယ်လို့မကောင်းတဲ့ကောင်းကိုလည်းခေါ်နိုင်တာကိုခေါ်ဒီကောင်းသာရှိရင်တစ်ခါလေမကောင်းတဲ့စီခေါ်ရင်ပါရင်ပါသွားမှာလေအဲ့ဒါကိုအဲ့ဒီကောင်းနဲ့မပေါင်းတော့ဘူးဟေးလို့ဖြစ်သွားတာမပေါင်းတော့ဘူးဟေးလို့ဖြစ်သွားတော့ဝိတ္တမပါတော့ဘူးတို့ဘာနဲ့ပဲရှိတာလဲဝိတ္တဝိစရာပီတိဒုက္ခဧကဂရပထမဇံကနေပြီးတော့ဝိတ္တမပါတော့ဝိစရာပီတိဒုက္ခဧကဂရဖြစ်သ
နှစ်ဖက်လွတ်နှစ်ဖက်ရနှစ်ဖက် widehat ကောင်းတယ်သူ့ကြောင့်ပဲပထမဇန်ရခဲ့ပြီလေတမင်လို့သူကတခါလေမဟုတ်တဲ့စီခေါ်ရင်ခေါ်တာလေရှိတကွာတချို့ကိုငယ်တော့ငယ်ချင်းနေကိုယ်နဲ့လဲပေါင်းနေဟိုကောင်းနေလဲပေါင်းနေလေ ကိုဖွင့်နေတဲ့ပေါင်းနဲ့ကိုဖွင့်ရအကောင်းဆိုပါဆိုဟိုကောင်းနေမဟုတ်တဲ့ကောင်းနေနဲ့လဲပေါင်းနေလေကိုကတည်းကသူ့နဲ့အမြဲတွဲနေသူ့ဟိုကောင်းနေပေါင်းမင်းလိုက်ခဲ့ပါအောင်ကဆိုပါသွားမှာလေအဲ့တော့ဒီလိုမျိုးပြောတာကိုနားလည်ဖို့ရအတွက်အသိဉာဏ်လေးနဲ့နားထောင်ကြည့်ပါလားအသိဉာဏ်လေးနဲ့နားထောင်ကြည့်တဲ့အခါမှာဘာလို့ဖြစ်ဟုတ်လားငါကြည့်စမ်းဂယုစိုက်ပြီးတော့ပါသွားတဲ့အခါ ကိုယ်ဆိုင်ပြီးတော့မဟုတ်ဘူးလေ။ဟိုဘလို့ခေါ်မလဲစိတ်ဝင်စားပြီးတော့ပါသွားတဲ့အခါဝိတက်ကတွန်းတင်စရာတော့မလိုတော့သူ့သူဆက်ပါသွားတာလေ။ဘုရွယ်ပို့တိတာပီတိဖြစ်နေတာတိတာနေတယ်လေ။အဲ့ဒါလိုမျိုးဖြစ်ဘူးတဲ့အခါမှာကိုဖြစ်ဘူးတာလေဟာဒါဒီတရားလေးပဲဒီသဘောလေးပဲဒီစိတ်သက်လေးပဲလို့မျက်ဝတ်ထင်နေမြင်လာတယ်။တမထားမှလည်းညံတော့ပါတယ်လေ။ ကိုဖြစ်နေတာတော့ကိုသိတကွာအဲ့ဒါကိုဖြစ်နေတာတော့ကိုသိတယ်တရားလို့အထုတ်တဲ့ဆိုကိုဖြစ်နေတာကိုသိတယ်ကိုတရားစကားပြောနေတယ်နားထောင်တယ်ကိုစိတ်ဘယ်လိုဖြစ်လဲကိုသိတာပဲမင်းတို့သိလို့ပြန်ပြောနိုင်တာဘောကွာထမင်းတို့ထည့်ပေးနာမင်းသိလို့ပြန်ပြောနိုင်တာဘောကွာအုံးစံပြောနေတာအုံးချစ်ကြောနေတာလေဘာပြောပြောအဲ့ဒါအသိဉာဏ်ပညာပါလို့ကိုဖြစ်တဲ့အတိုင်းပြန်ပြောနိုင်နေတာကိုဘာဖြစ်နေတာတွေကိ
lì. We bà thà bè lè gù bà miàn wà thì nè tùy nè bì. Sà rà rò kàmàtaka dà tàmà dì thì nhàng à sà bà. Kàmàtaka dà tàmà dì thì nhàng à. Gàng gà yè à chù bì. Gàu nà lò yìn gàu nà phì dè mà gàu nà lò yìn mà gàu nà phì dè sù dè à dì dì yà gù dì gà xì bù lạ. Tì kè xì yìn gàu nè à yùng mè thà rò dè tà mà thà bè gà. Gàu nè à yùng mè thà rò dè mà gàu nè à yùng mè thà gù mè thà rò. Adi kamataka dhamma dhiti bhyanya ka. Vipatana acharo kamataka dhamma dhiti be. Kauna lo yin kauna phita ma kauna lo yin ma kauna phita sa. Bha chong po lo bha ne song lo be phi phi. Kose yiku ma kauma phita ma khano chao lo aji da. Bha ne chong ni oh. Oh se jira kose ni re. Nga palu se ya dharami oh tu dhanna bha ne jira na akuto yitu lo ni chara. So luma mieno abu akudu miena, luma mieno abu kudu miena. Haku chimo ne hi. O kauna lukde do chimo ne, jina du kudu ya on pie, on yuda ave. Lu piak doare hubaka. Pogu tatuari piak doare. Kangu be miene doare li, bedua miena, nyanga miena li. Ni poko mieno le kong pe man doa vla, bio bap yo da oma. Hmm? Huh?
ไม่เปล่าดัดดอดอะไรบลูคันซ่าหรอกไม่เอาไปไหนสักไม่ไปแบบนี้นะพี่รถไปเชียงใหม่